Sige, kana. Oh, ito yung pagkalima. Sige. 2, 3, 4, 5. Oh, sige. Hatag ang kuwan. Bunal ko yan. Sige. Okay. Okay. Sige. Okay. Oh. Ah, dito na. Sige na. Sunod. Okay, ito yung 1, 2, 3, 4, 5. Oh, sige, hatag ang bunal. Oh. Huwag ka pagbunal ha, para maigo. Oh, sige. Oh, sige. 4, 5. Oh, sige. Sige. Go! Oh, bunal! Oh, sige, dili daw kayo turn mo! Sayang yun, hindi na po. Dili! 1, 2, 3, 4, 5. Okay, hatag ang bunal. Sige. Oh. Sige. Oh. Layo ay bunalan. Oh, sige. Ano ang bunal para may ko? Laro pa yung preview niya, Berkeley. Sige, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, sige. Dito. Oh, sige. No. Oh, sige. Oh, sige. Kana. Okay. Itong human na pakilid na. Sige. Okay. Sige. Oh, sige. Ito ba? Oh, sige. Dito lang. Dito. Oh, ihap. Oh! Sawala. Balik sa wala. Ahay bang wala? Wala. Ay, may bang wala. Balik sa wala niyo. Love. Asa may man love. Okay, ready na 5 ka mama? Ready na? Asa may 5 ka mama? Sunod ang 5 ka mama. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, sige. Ito lang. Sige. Straight.
human na pakilid na palihog. Ito na sa kilid. Sige. Sige. Tuyok na, kalima. Sige, tuyok na. 1, 2, 3, 4, 5. Sige. Straight, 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 straight. Lako lang, straight, straight. Wala! Ito dyan. Sige. Ulitin na ng bunal. Sige, tuyok. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, sige, tuloy. Straight. Oh, sige. Papa, 5 gyapon ka buhok. Mga kagawad, sunod! Darwin! Okay, tuyok. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, sige, straight sa, straight. Oh, kada straight. Oh, straight, straight. Kada. Oh, sige, straight. Pakilasan na. Straight, straight. Bye-bye. Sige, tuyok. 1. Ay, sama. 2, 3, 4, 5. O, sige, straight sa ate. Straight. Kabila sa ako. Straight, straight. Straight sa. O, sige, lakaw. Sige. Ikaw. Sige. Wala. Wala. Sir. Sir. Sir na kanan. Tugod na. Oh, sabi na po. Nag-video ko na po. O, sige, 1, 2,